tou, azordi mo pou koz kouma nou pou kontrol nou emosion. Emosion, li enn soz ki nou bizin kontrole, akoz si nou les li koumsamem, nou pou fini al maye avek, nou pou anbrouy nou lavi totalman. Akoz emosion, li pena lozik, li pena rezonnman. Emosion, li al dan feeling, kouma ou feel pou enn dimoun. Par exanp, si lor enn dimoun ou pe gagn bann bon panse, bann bon feeling ou pe gagn pou li, lerla ena bel posibilite ki ou pou tom amoure de sa dimoun la, ouswa ou pou ena enn lamour anver sa personn la. Li koumsa. Akoz samem ki mo dir ou ki nou bizin kontrol nou panse. Kifer kontrol panse? Pou panse li asosie avek emosion. Akoz seki nou panse, li konverti, li vinn emosion. Akoz feeling is the juice of life. Si pena emosion dan kiksoz, li pou nanye. Me nou bizin kontrole lor ki kiksoz nou bizin les nou emosion ale. Azordi, mo share zot trwa tips, seki fasilman, kan aplike, ou trouve ki pou ena bel sanzman dan ou lavi. Premie tip, se ninport kan ou trouve ki ou emosion pe vinn lour lor ou, nek get sa sitiasion la dan enn lot perspektiv, dan enn lot pwin de vi. Akoz li extra inportan. Enn sitiasion ena boukou pwin de vi. Ena boukou, boukou pwin de vi. Par exanp, si enn dimoun, li break up. Aster li pou get sa, li pou dir koumsa ki mo'nn kontan li otan, aster mo'nn fini break up ar li, mo leker inn kase, li fer fos ar mwa. Sa enn pwin de vi. Deziem pwin de vi, se li bon li fer koumsa, mwa mo'nn gagn lexperyans dan mo lavi, avek mo'nn kone ki kan nou gagn break up, kouma nou pou sorti de sela. Mo'nn gagn lexperyans, si enn dimoun rant ladan, mo kone kouma mo pou tir sa dimoun la. Sa, enn lot perspektiv sa. Ena de fason pou nou get lavi, enn pozitif, enn negatif. Ou ti pe get sa avek enn negatif perspektiv, aster ou pe get sa avek enn perspektiv ase pozitif. Me li bien inportan. Dan ninport ki sitiasion ou ete, sanz perspektiv la. Zot pou trouve ki zot lemosion, zot feeling, li pou sanze dapre sa. Akoz extra, extra, extra inportan. Kouma zot get enn sitiasion? Kouma zot get enn sitiasion, lespri koumans travay dapre sa. Extra inportan. Deziem tip, se ninport kan ou santi ki ou emosion li pe vinn out of control, zis dan sa sitiasion la, pans so konsekans li pou ena. Ninport kan ou pans so konsekans, nou leker li fini per. Par exanp, nek ou'nn panse ki mo pe gagn feeling, ki mo emosion pe gagn, ki mo kontan li. Mo kontan li, me mo kone sa larzan li pa bon pou mo kontan kikenn, li pa bon pou sorti ar li. Nek panse si mo sorti ar li, mo pou fer mo paran so leker fer mal, dan ledikasion kar mo pou vinn mal, ouswa mo pou ena boukou problem dan mo lavi si mo fer sa pa la. Me kouma ou pans sa, kouma ou leker inn trouve ki devan ena per, devan ena danze, li pou fini back off, li pou fini back off an plas. Sa mo dir, ninport kan ou trouve ki emosion pe al out of control, sa ler la, zis pans so konsekans ki pou arive ar sa. Avek laplipar ditan, si ou pe panse, ou linstin pe dir ou ki sa li enn move swa, be ou fini pans so konsekans, so realistic consequence, seki li bien, bien, bien inportan. Mo trwaziem tip se, zame ou pran enn desizion kan ou an koler, ouswa kan ou trouv ou lemosion pe vinn tro boukou. Boukou fwa arive, enn garson, par exanp, li kontan enn tifi, aster dan emosion, li bien amoure, extra amoure, li pe trouv tifi la so lemond sa fwa la. Extra amoure. Aster li dir koumsa, aster mo kontan twa, mo pou marye ar twa, aster mo pou marye ar twa, mwa. Avek kouma li marye ar dimoun la, li trouve ki sa dimoun la, li pa konpatib ar li. Sa dimoun la, li pa fulfill sa requirement ki li, li ti anvi la. Li pa fulfill li. Me sa li pou realize, be mo'nn perdi mo letan avek mo'nn perdi mo enn bon bout parti lavi. Akoz mo'nn fer enn move desizion, avek sa desizion la, li kav detrir partou dan so lavi. Akoz sa mo dir zot ki pa pran desizion kan zot an koler ouswa kan zot emosion li tro boukou. Boukou dimoun arive, boukou bann zenes mo trouv ki zot fer sa. Ninport kan ena lager zot lakaz, zot paran lager bann la, ouswa ninport kan zot gagn lager zot frer, ser. Sa zot dir ki, aster mwa pou koz ar li zame mwa. Mwa, mwa pou koz ar li, mwa, mo'nn fini ar li, mwa, zame mo'nn fini. Me kouma zot trouve zot fini kalme, zot fini normal, zot realize ki pena okenn lavantaz fer koler, pena okenn lavantaz gard sa bann guilt la. Plito, mo fini forgive mo frer, mo fini fer tou vinn normal, akoz samem li meyer. Me akoz samem, zame pran enn desizion, ouswa fer ninport ki zafer, kan ena tro boukou emosion. Avek kouma nou pou kontrol sa emosion la, se kan nou realize ki kan nou vinn stab, nou kapav panse. Me kan nou vinn tro boukou, les li ale, les li ale. Pa tini lor okenn emosion, les emosion la ale. Enn emosion, li pou ale, li pou vini, li kouma enn larivier sa. Kouma lavi, se kouma enn larivier sa. Ou bizin les li ale. Pa tini dan nanye. Pa tini dan nanye, ler ou pou trouve ki tou pou al smooth. Mersi pou zot video la, avek stay tuned.